Нохчийн маттахь Шуьйта кӀошт ала, кхунах Шатойский район, село Шатой ю кхин. Хьалха основание кхин дуьххьара Шуьйта вай основать муха йина аьлча, кхунах Хьакка-гӀала олуш хилла. ХӀинца а гуьйнахь болуш болу цхьа баккхийчу наха тахана а кхунах, хьастагӀа тезетахь волуш хилла Хьакка-гӀала олуш, цара цӀе а йоккхуш, иштта хилла. Кавказский тӀом болчу хенахь, 30 июля 58 года был захвачен аул Хакко. 58 годехь шен захватить йинчул тӀаьхьа цара хӀун дина? Хьакка-гӀала бохуш йолу цӀе юй, и дӀа а яьккхина цара, цунах Шатой аьлла крепость йина. И крепость схьайина генерал-лейтенант Евдокимов бохуш хилла. Хьакка-гӀала олуш цӀе дӀа а яьккхина цо, цо нах берриге ара а баьхна, нах охьанехьа а дӀабахана, кхечахьа а дӀабахана, дехьа а бевлла. ХӀинца а кху гуьйнахь болчу нахана хаьа, кхин дехьа а бевлла, тоьлуш а йогӀу, хьан гуш меттигаш ю. Эццахьа Ӏийна нах дӀа ара а бевлла. Кху чуьра арабаьхна цара. 50 шо даьллачул тӀаьхьа жим-жима хьаоьхуш, жим-жима хьаоьхуш, нах цӀа бирзина.